Koita oro guli paikha? Soita? Bom khitar. Ano dugla phai phai rikha. Ani yethek borok bom khitar tini. Bom khitar ka? Bom koita phai rikha nini? Ang padoi phai khitar phai na khatam bwtwi? Ang padoi biso. Nwng khe bo jaga tongmani aphuru? Ang oro yang hati wng thangmani ta. Hati wng thang. Hati wng nai yang oro gari reserve thangma jaga phaimani ta. Hingke nwng party office o khe tamo khaina haphaimani? Oro hingka khe borok ano manwi kaisa kwcharmani do. Chini dara no kwcharo, hon no kwcharmani. Bono rwna hapmani buka khomjak ta. Ni para khe? Phalto. Ni para boro? Gurdelo. Gurdelo. Nini khe bom khitarjakmani yagulo, yakung dukhu mankha. Ni bumo? Ani bumo Manoj Debbarma. Bokhorok ri khaja hwnkhe no, ri khaja no kheno ang kongwi rikha. Hwnkhe borok dram dram kok kha no. Atta guli, atta guli. Norok kerong bo phun tongo. Hwnkhe oro ang bolok hogwi rikha ta, borok. Borok o party office da hapai. Iko duglam o. Duglam jora khe. Ta kese khaile sinai be. Bor ta kok man ta. Ta kese. Songoro songoro. Pajona, pajona. Ani sala, ani bukrang nang nang bini, bini bike kiri ni. Bo guli nangkha ani bukrang. Amit Debbarma. Harkisna Para. Post office Kendra Sara. Lalmohan Debbarma, late. Ani bukrang. Ani bukrang nang nang bini. Ang kai kami bini. Kena ang kerem kena ang kiri. Dugla phai phai kena ang kongwi kata. Ang dangliya, ani bon na. Iko na diyo. Koijana maya dukhu mankha, koijana dukhu mankha. Masa ekdom guli nangkha. Boja nangkha mini. Diyo. Oro ang bo kongla khumdo, borni di kechak khaja. Khumdo jak khana ang kongwi kata no kono no khana. Nukya ang kata ang ses khumdo. Oro na diyo, oro ka na. Atta guli tong oro. Incident khe tamo omo hai? Bo samani hingka hingke, block, Jampuijala block o kaisa wngkha. Bo to sao bo nije bo saimanya kaham khe je amo bullet injury da wngkha, hingke bo kaisa, chwng bo omo kaham khe sasok mansukya, investigation ni pore chwng saimanai khe amo. Emne khe bini je condition bahai? Kaisa jora hingke stable no. Stable no to. Oro chwng naimani yagulo hinkhe, stable no, bini pressure rok bo normal no khe apatoto. Khe chwng o je nangmani medicine rok chwng riwi saline rok riwi refer khaikha. Bumung tamo bini? Bini bumung hwnkha khe Amit Debbarma. Bini guardian ni bumung khe Lalmohan Debbarma. Kami bro? Bini kami khe Jampuijala o. Bini, Amit Debbarma ni bwswk year wngkha na? 35 year. 35 year. Ma tabuk je oro je first treatment no hwnkha hwnkhe Chini BC level stable no tongo. Hwnkhe apatoto stable no tongo. Hwnkhe, o wngkha, investigation rok further treatment ni bagwi chwng refer khaikha ta. Bono khe injured babe public de tubu na police de tubu? Puila phai phuru khe police no tubui phai bo, bo saichung no tongmani ta.